uqiniseka into yobana xa ukwi-relationship yinto enjoyekayo okanye yinto emnandi uba kune-relationship because you feel loved every time ucinga ngomntu wakho kubakho that thing eyenzekayo kuwe endingakwazi ukuyichaza uba yintoni, but you always feel happy, excited and envy to see umntu wakho. So should izinto zingahambi right between wena nomntu wakho, obviously the excitement, the mood changes, and it also affects ke ngoku the well-being yomntu. Ithi ke ngoku loo nto i-relationship inayo i-impact eyenzayo empilweni yomntu, because okokuqala njena umntu once abe ne-stress automatically ubuyena buyatshintsha. Once umntu aqale abe ne-stress izinto zingahambi right kwi-relationship, I think ndandikhe ndayimenshina into ethi one time we wear masks and we wear makeups to become who we are, because we want to prevail ubuthina kwaba bantu bethu. But if uva kabuhlungu, your heart is bleeding, obviously the mask and the makeup oyinxibileyo sana kuvele ubuso bugxedika ngapha kwemask because uva kabuhlungu. Ithi ke ngoku lento i-stress siyakwazi ukutshintsha wena to become who you are, to uba ube yilento i-relationship ifuna ube yiyo. And I'm going to understand that now. I do. Yeah. So ithi ke ngoku lento i-affecta kanjani impilo yakho i-relationship. Ndikhe ndathi ngenye imini ke xa ungena kwi-relationship, I strongly advise, ndiyitsho nje loo nto, I know into yobana ayonto eyenzekayo, I strongly advise ungangeni ngentliziyo your physical heart, ungene ngecopy, but akwenzeki, because the copy ongena ngayo uthi 2 weeks 3 weeks down the line sewudevelopha ukutrusta, sewudevelopha ii-feelings, sewudevelopha ukumthanda kakhulu umntu wakho. Ithi ke ngoku loo nto your health comes first, because should izinto zingenzeki kakuhle kwi-relationship yakho, it affects your heart. Yeah. Uzukhumbule ke xusha into yobana intliziyo yile efunctiona for the entire body, le incedisa umzimba wakho. So if intliziyo yakho iva kabuhlungu sizokubona ebusweni, noba wena ungazifihla ucinga into yobana you can act to be nice, like ube ngucu because kufuneka ube over umboko, ube right, upresente, but i-physique yakho can tell into yobana ayinguwe. And then umuntu okwaziyo would tell into yobana chomo ubungekho right namhlanje, what happened, or pedo, whatever indlela obiza nangayo nomuntu wakho. But into ebalulekileyo endifuna uku-emphasize apha kubaphulaphuli ithi intliziyo, I mean i-relationship iyakwazi ukuyiba intliziyo. Then should ibe intliziyo iba wena ubuwena, because once you ube stressed, it means into yobana awusenguwe, the duties and the activities ebomele uba uyazenza for the day awukwazi ukuzenza. Omnye umntu ke xhushi xa engava kamnandi okanye enomgowo from i-relationship yakhe, akabi productive to a point where ulindelekile into yobana makabe semsebenzini, but because of emotions and feelings zakhe zi-down, and I don't feel like doing anything, I feel like sleeping. Yeah. So it does not only affect yena lo mntu ukwi-relationship nalo mntu okwi-relationship naye, it also affects abanye abantu that benefits from ubukhona bakho to wherever ofuneka khona. So ithi ke ngoku lento yam endiza nayo, i-relationship iyakwazi iyayixutha ingqondo yomntu, to be quite honest, iyayixutha. Ukuqaphele xusha xa usanda uvunywa usemathandweni, you get too excited to a point where umntu can see into yobana hey sana, you have changed. Iyafana ke naxa izinto zingahambi right kwi-relationship, you still gonna be feeling the same way ufila ngayo. When you get into a relationship, you are going to feel a little bit sad. I don't know even when I say a little bit, you will be feeling sad, down, and ungarhalela ukwenza nto. Omnye umntu adathi andifuna uphuma, andifuna ngase ndihlale in a dark space. Uyayibona? So i-relationship can lead you straight to a depression. Gobs, ndiyafuna wethu ukudisturba kancinci. I think laa nto leyana it goes with indlela wena mntu othanda ngayo, because asithandi ngendlela efanayo. Ndiyarelate kakhulu ngoku ndikuva uthetha into yobana ayisana ndim nje lokuthethwa ngayo apha, but ke ngoku there is someone who is listening at home othi ke ngoku
Chuma nam ndiyafana nawe. And I also react ngohlobo uGqobs ayibalisa ngalo. How do I take myself back ke ngoku to uChuma after ndifumanise kubana chini inhliziyo yami ibekile apha ne, and ke ngoku I'm very much hurt because lo mntu akasasubmit to ezi zinto besingene nazo. Uyakhumbula mos usithi ekuqaleni ukuthi do not enter into a relationship with unspoken expectations. Okay, fine, singenile kule relationship and then this person was submit ubana okay, this is what I'm going to submit to this relationship, and ke ngoku ekuqaleni kwe relationship mos ni excited, so nisenikwa honeymoon phase no by two, so there are things ezenzekayo. So ke ngoku ufumanise ubana along the way inhliziyo yami ibiwe ngulo mntu lona, and I'm very much hurt with le nto yenzekayo. How do I take myself back from la Chuma wasekuqaleni? Okay, cool. Nawe Mphulaphuli, I think the first thing that you need to do to yourself is to do yourself a favor of loving yourself unconditionally, because should izinto zingahambi ngohlobo obu expecta ngalo, it obviously mean ubuwena bakho buyaphela. Then you need to undo le nto ubuyenzile, because kaloku ukungena ku relationship it was your choice, ubune option of not loving. Then it means ke ngoku for you to take uChuma back, it needs you realize into bana kahle who am I, because sometimes singena ku relationship for wrong reason. I've been saying this. Singena ku relationship for wrong reasons. Omnye ungena ku relationship because edinga a sense of love. Omnye ungena ku relationship omnye edinga a sense of dependency. Omnye ungena ku relationship edinga a sense of ownership. But as unspoken expectations sasithethe ngazo earlier on, your partner does not know of. And earlier on benke ndathi ungena ku relationship ufake imask okanye unxibe makeup. Then phakathi ku relationship uyavela the actual person onguye. Then it means ke ngoku lento xa ungena kwi relationship, I strongly emphasize Mphulaphuli nawe chu into bana xa ungena kwi relationship khawungena unguwe. Khawungena unguwe, so that lo mntu uku relationship naye angaboni omnye umntu. Izaba nzima ke ngoku to take you back, because kaloku ubungene ingenguwe. So it means qala funeka ukuthi find yourself, uzifumane uba kahle ndingubani, because kaloku ungene uzifeka okanye ungene ku relationship ufuna ukulungela okanye ufuna ulungisa this other part emisishekileyo ebomeni bakho. So for you to take yourself back is to start finding yourself qala ungubani qala, and then xa ungena ku relationship uzibekile na i-expectations zakho kule relationship, because enye yezinto eziba impact okanye ezi-affecta i-relationship is because we go to i-relationships without speaking our expectations. Ezibutsho into bana we've got unspoken expectations, so and expect bana umntu anditreate ngohlobo endifuna anditreate ngalo, of which I never spoke about it. Ndithi this is me and these are the things endizirhalelayo okanye ndirhalela undenzele zona okanye ndirhalela sizenze kule relationship. I-relationship kuyinto efana into emnandi mos into ba ku relationship, and every time ucinga ngomntu wakho kubakho that affection. Uyabona, kubakho that feeling onayo ungaziba kwenzeka ntoni. Every time inhliziyo yakho it pumps so fast because ucinga ngomuntu omthandayo. Then the minute izinto zingahambi right, it becomes sour even your heart when you start thinking about ngibekho lambilini la feeling uyaziba anani bakwenzeka ntoni, but xa ngicinga ngayo vele benexhala. Yabona, it means ngoku you no longer love the person but you are afraid of the person. Uyabona, masenze umzekelo utaqophoka akekho semsebenzini, then when he comes home utshayisa 4:30, around 4 or 5 o'clock ndiqala uba rongo, because I know bakuzawufika this monster. Uyabona, I don't love him anymore, I don't respect him anymore, but ndiyamoyika. Ayilothando ke ngoku olo. So nayo lonto inayo i-impact eyenzayo kuwe, because once uqala ukumoyika umntu, it means uzakwenza izinto ngendlela engekho right, because you will overdo izinto and uzocinga into yobana olu hlobo wenza ngalo normal. Then the minute you go back to the normal too and start acting normally, angaku-understand ba where do you come from, because ngoku wenza izinto ngalaa ndlela bomele ba uzenze ngayo kuqala. So it goes back to laa nto yobana very much important into yobana ngena
ngawe sufaka i-mask and stuff. Ndiyafuna ke sikhe sibuye back because ingathi umongo wethu wena Gqobs kulapho ukhoyo into yobana you need to make sure into yobana unika lo muntu nguye, you understand, and I want us to emphasize the consequences ke ngokukancakasana you did mention zobana xa ungasinikanga wena these are the consequences you're going to face kule relationship, and you just mentioned the indaba yobana ngoku ufumanise bana xa ebuya umuntu emsebenzini uyoyika ngoku because kaloku awusamthandi lo muntu lona. Zeziphi ezinye izinto mhlawumbe? Okay, Xush, enye yezinto endicinga into yobana kakhulu we need to look at yindaba ye-depression bethu nani. I-depression is real and bendikhe ndayitsho into yobana i-depression is a mental illness. Abantu abaninzi that are suffering from i-depression ngabantu abagowiswa yi-relationship. Once umuntu aqala gowe from i-relationship, obviously uzaba ne-depression. Uyayibona? Omnye umuntu uhleli kwi-relationship because unese ii-feelings zabantu aba-invitileyo to the relationship. Mosubu uyaqaphela, if undikwi-relationship nawe, it's not only gonna be me and you kwi-relationship. Your friends are my friends. Sure. My friends are your friends. Your colleagues are becoming my friends. So it means we invite abantu. Your family becomes my family. Iyazenzekela lonto automatically. But ke ngoku ezi systems sizi-invitileyo to the relationship kwenzeka ntoni xa izinto zingahambi right. Ithi ke ngoku lento Xush, you will need to act as if izinto zi-right. Because kaloku right, because kaloku kukho abantu abakujongileyo, kukho abantu oba-invitileyo to the relationship. That's where i-depression comes. That's where i-stress sifika khona. That's where i-anger ifika khona. That's where i-underperformance or i-poor performance ifika khona. Because kaloku ezi zinto awusazenzeli ukuthanda lo muntu, sewuzenzela the community that we have invited to the relationship. So ithi ke ngoku lento mphulaphula, it is wise for you to love umuntu wakho and umthande openly without inviting other parties. Yenzela ntoni ke lonto Gqobs? Yenzela into bana shoot izinto zingahambi right, you don't owe anyone any explanation, you just quit a relationship. Because kaloku aba bantu ba invitile kule relationship are the very same people abazafuneka explain into bana I'm no longer feeling the same way ebendifila ngalo. I'm no longer treated, I'm no longer loved, I'm no longer respected. But if you confront lo mntu ukwi relationship naye mxeba jonga, I think it's not working. I've been trying. It's not working. Let's rather part ways before senzane izinto esizawuzirejecta okanye sizawuziregreta later on. And ke ngoku once i-relationship ingabikho okanye make sithi mhlambi i-healthy relationship siyibona kanjani? There are 5 A's endirhalela into abana sizijonge on our healthy relationship. Okokuqala, umuntu wakho funeka aqale aku-accept. That's acceptance. Uku-accepta ke ngumuntu wakho is umuntu wakho aku-accepte as who you are. You don't need to change i-personality and i-character because ungena kule relationship. Laa nto bendike ndayithetha kuqala. Okwesibini, umuntu wakho kufuneka akunike attention whenever you say something or you address something, you are given an attention. Xush ayonto akho nto ibuhlungu ngathi kuba uthi uthetha nomuntu ba hey yesana bendikhale into bana kule weekend kuba long weekend sike siphume sibheke umuntu ubusy usefoni leyo sithi how does that makes you feel? It means akakuniki attention. In fact le nto uyithethayo akanaxesha layo, uzayibona ngoko ka isenzeka. So zizinto ke ezilight thina esingaziqapheliyo ezi xa singena kwi relationship because we are blinded, sicinga into bana izinto zonke zi right. Okwesithathu in terms of the attention, acceptance, umuntu makaku allow to become who you are. Yes. I'm a bubbly person by character. Utagqobhoka is a quiet person. He accepted me ngendlela endiyiyo, and I'm not gonna change to become who he wants because ndindim. So your person needs to understand and accept you and allow you to act ngohlobo olulo. Akufunekanga si-acte, kufuneka sibe sithi. Kufuneka sibe sithi. That's why ke ndithi you don't owe abanye abantu explanation. If izinto azihambi right phakathi kwam noGqobs, we quit.
because andi-owe ifamily yakhe aka-owe ifamily yam, but abantu abebekwi-relationship sithi in as much as we've invited aba bantu. Sure. Okwesihlanu yi-affection. La affection bendike ndayichaza into yobana sometimes ukhe uthi xa ucinga umntu wakho engekho apha but kuvele kubekho laa nto uvele uve kamandi ibe ngathi ukho into ezihambayo ube nee-goosebumps. It's because you love the person. Kuye kwenzeke ntoni ke ngoku xa ungasamthandi laa mntu wakho? How do you feel that the affection iphinde ijike ibe yintoni? Ijike ibe yi-aggression. Yabona, you become aggressed. Ube aggressed ke ngoku ebantwini abarongo because the affection ubukade uyifumana kuloo nto uyifumana kuye awusayifumani anymore. Sure. Gqobs singathetha ngayo kuse, but in closing Gqobs sengenile deep inside ndiyazika inqanawe nguTitanic iyazika ndilapha ezantsi but before we get to that sine tendency kwi relationship yobana sithi thina Gqobs uzawutshintsha. Yes. Mandimnike another chance. You understand? Ziyenzeka zonke into sizibalileyo from the beginning of the conversation. Zonke ziyenzeka and siyazibona. Sure. You will always see red flags in the relationship. But we choose to ignore red flags because sinalando iti this person uzawutshintsha. Sure. You understand? So ufuna uthini kumuntu who at that level ye relationship before sivale? Okay. So I would be like kind of personal when I'm talking to abantu abakule kind of situation kule Titanic, because I've been dealing with abantu lately, hence I've chose this topic. Sure. Yes. I've noticed Kush into ba abantu bangena kwi relationship be blindfoldile deliberately. Okay. Because umntu mhlawumbe uphuma kwi relationship angene umntu kule relationship. I have been saying this, before you jump into another relationship, give yourself time. Sit back and address uchuma into bana chuma zithini ezakho i-challenges obuze nazo kule relationship before jumping into another relationship. Hence uzawuthi ke xa sewungenile ke ngokule relationship intsha uzi-overlooke i-red flags because khange ube na chance yokwenza i-introspection and talk to yourself and find into bana mna ithine yami, because obviously whenever there's a problem ukhona nawe uyipart ye-problem, but because you always want to point fingers to your partner uphela ungazijongi. Ithi ke ngokule nto xhoshi i-red flags zange zangabikho kule relationship, but you decided or you choose not you choose to ignore as red flags. Then how do you see into bana zikhona i-red flags, and then what do you do xa usezibona uba zikhona i-red flags? Ziba khona i-red flags immediately. Okay. But because ungena kwi-relationship ube usithi I'm disappointed and I'm hoping to get loved ngulo mntu ndikwi-relationship naye, forgetting into yobana he is also a human being, uza kwenza ii-mistakes, then aqhubeleke esenza eza mistakes bezisenzeka kulaa relationship yakho yokuqala. Uthi wena, because you've decided to ignore i-red flags, uthi wena no mandingamjaji based on i-past relationship yam, make ndimnike ixesha. The more time you give lo mntu is the more time he gets or she gets comfortable with you. Aqhubeleke esenza ezi mistakes ungazifuniyo okanye ezi mistakes sewuzi-identifyile because wena unento ethi let me give him time ndimbone uba uzawude athini. Ndikhe ndathi komnye bendithetha naye epracticini ndathi you know ezi zinto thina sicinga into yobana azinamsebenzi zezona that matters most kwi-relationship. Uba uzawuthi ndikutextela ngoku ngu-10:40 ixesha uyivule i-text yam and then ungandiphenduli, uyondiphendula 45 minutes later undiblutike, izawuphela iba yinorm kuwe loo nto yokundi-ignora. Then when ndikutexta 2 minutes sewuphendula, I want to know ba why uniphendula after 2 minutes but last time uniphendula after 45 minutes. Yabona usiqala sibane argument over something, yabona into encinci yabana ndikutextile wandiphendula 45 minutes but now I'm texting you again, you are responding within 2 minutes. Yabona zezinto sicinga into yabana thina zincinci and zizawuphela zingapheli, and then umntu wakho akabuyi
utshayisa 4:30 but uzawukhamba ogqitha komanzana ogqithe ekhasino ogqitha phi ufika every time apha endlini 11:30 drunk. You don't sit him down umbuza baby what is wrong, because obviously ikhona lento imtyayo okanye imbotherishayo imbangela ba every day aphume emsebenzini ayogqitha somewhere angazi straight endlini. Sure. No man uzawugqitha maybe mhlambi akaqhelani nale situation akuyo. I-situation nguwe but because wena uzixelele into yobana uzawugqitha umntu wam okanye let me give him time, let me give her time, iyaqheleka into erongo and umntu aphele eyenza persistently and awuzukwazi ke ngokumnqanda because kaloku sele eqhelile. How do you undo it ke ngoku because kaloku umntu sele yenza lento? How do you undo it? Ithi ke ngoku lento i-suggestion yam ezuqoboka. Once ubona uchu esenza into erongo kweca immediately. Yes. Sansam noko man ayindivisi kamnandi. Asilwe mos. Akazuthi ke ngoku whenever I'm bringing up things kule relationship yo hayi uyathanda ke wena ukwenza into ezinjalo. Yeah, understand? Cho ubuyakhumbula previously I always emphasize into bana i-communication is the best key to a relationship. Yes. So if I don't communicate with you about ezinto ezincinci ndiziyeke zi-escalate ndizawuthi ndizithatha ngoku ndithi ukhumbula nangalamini. Uyakhumbula masithi apha ku-relationship we need not to pile izinto, we need to express feelings there and there. So that's my suggestion ndabana start communicating nomntu wakho about izinto noba awumadressanga ngendlela ethi yo asana ngicela sithethe, because la ngicela sithethe sometimes uyayitshintsha approach kudala ndithetha lonto la nto ithi ngicela sithethe iyayitshintsha approach but nje uthi in a passive way basana no awenzi kakuhle kaloku. Jonga baby izolo buwenze uABCD ndathula uyamphinda namhlanje ndifisha ubana manduxelele because it doesn't sit well with me. Yebona you express yourself because once this express after 2 days 3 days send this express ke ngokusendi engadi full of myself and ansafuna nomnika chance ba magazi explain. Yeah, so I strongly suggest into bana undo it by communicating it immediately so that ingaqheleki. La nto othi umuntu wami uzawutshintsha jonga akatshintsha umuntu and akatshintshi umuntu and you become comfortable qombe hayi wethu manje umyeke and ke umdala musa ndizotshintsha umuntu emdala endidibene naye uyamthanda lo muntu kutheni ungazumtshintsha to become lento oyifunayo. Uyayibona because for you to be comfortable and feel loved kufuneka umuntu wakho akumamele. It does not mean umtsala ngempumlo okanye uyamdisrespect. Mose uyakhumbula besithe apha uthando goes with irrespect. Yes. So the minute you express yourself you show lo muntu uhleli naye ndabana I still love you. Mandiku reprimande xa usenza izinto ezirongo mandingakuyeki uyokweyela ndizothi hayi thethe wena ubungayiboni because kudala ndikuxelela ngalento uqhubele kuyenza and omnye umuntu cho abanye abantu abenze into ezibhlungu abazenzayo kuba azithocharishe umuntu ahlale kule relationship esiva kabuhlungu azixele into bana you know what the day ndiphuma kule relationship zawuphuma ungandenzanga nto. I get a lot of abantu abenza ezo zinto ndizawuphuma ungandenzanga nix but ndizabe ndilapha. Yeva ne? Yeah, ndizabe ndilapha kokwa kuphayilisha ke. Exactly. Kokwa kuphayilisha kulidisha lathu i-depression. Umuntu ngoxa ephuma ku-relationship se-paranoid. Hayi sana sose. So Gqobs ndifuna ke ngoku ukuzohlala ne-stranger esinguGqobhoka and ndithethe about these things. How do we do that? Okay. It's good to talk to a stranger because you know that your secret is safe, but it's locked, and uGqobhoka has signed the oath ethi confidentiality. Yeah. It's one of the principles esasifundiswayo kwa social work. So it's one of the principles that we keep. If you wanna come sit with uGqobhoka, you can book an appointment. Come talk to uGqobhoka. And guys, let me also emphasize this. Counseling between counseling is very much important. It's very, very much important. But Tina's blacks, we don't believe in counseling or we don't believe in talking. Sana kaloku kuthiwa nithi xa sifika phaa etafileni uthi wena chuma zixolele uyazibona uba awuzixolelanga. You need to forgive yourself. So we don't want that. We want something. I'm not sure what we want, yes. But people would always say, but what's the use of me paying imali kanga just for someone to tell me into yobana mandizixolele? What's the thing with that? Okay. It's part of a healing too. Sure. Because
we're avoiding to drag i-process sithi what do you think okanye ucinga into yobana zintoni into esinozenza to help you heal. Uyabona? Sure. It means you need to start by forgiving yourself qala before uzoxolela mna mntu ukumoshileyo. So you can't forgive me yet awukazixoleli wena. You've been through this, yes siyavuma, but ke ngoku we need to talk about it. And omnye umntu athi ndizayothetha nogqobhoka ongatshatanga umzekelo, Yeah. ndiyothetha izinto zam as personal. Ugqobhoka lento uyitrainelwe, uyayazi how to deal with it and uyayazi into yobana how to tackle i-problems zasemtshatweni in as much as ba engatshatanga. So guys, I still emphasize into yobana let's go for i-counselling. I-counselling yazi omnye umntu uye athi xa ethethile I feel a little bit lighter. Guys, siyagowa siyamuruka lento ubugqiba ithento bana ndizawugowa ndiphinde ndibuye. Abanye abantu ababuyi. Exactly. Abanye abantu ababuyi, they end up besestratweni through i-depression. End up umuntu schizophrenic because i-depression once ingacontroleki okanye ungakwazi ukuzixolela lento ubuyibuza ungakwazi ukuzixolela uzayitya i-treatment ye-depression uncanywe because you can't even have i-audacity to forgive yourself and continue with ubomi bakho. Yebona? So kubalulekile ukuthetha, sinobhaka. We can never run away from that. Sinobhaka sixwayile. Omnye uthi xa efika endlini afika abeke ibhegi abiza umntana athi khawundibetha apha emqolo. Siyabethwa guys ebusuku. Sifuna ubethwa emqolo because we've got a lot, we are carrying a load as it too much for Tina. So for you not to bethwa emqolo, go and see a therapist uthethe before it's too late, because nyani abantu ngoku uzafika umuntu ethetha yedwa athi nobumile kukho abantu benjenje xusha. We need to notice abantu benjenje, that's depression. Abantu umuntu ehleli nje uyastemperisha, that's depression. But abantu bakwi denial abafuna ukuza kwagqobhoka because bane attitude. Yeah. Especially us as black. Please. Gqobs, it's always a pleasure to have you on board. How do we get hold of you if we want to use your services? Okay. Ugqobs uyafumaneka baphulaphuli number 18 Ebden Street kwi-surgery ka-Dr. Charity. Is just opposite to Proteus Bar. And then you can book. Ngicela bathi sibhookeni bethu nani because ndinento yothi ndifika ndifike kumuntu othe moko othi ndize kuwe. Andikwazi ukumjika la mntu but uzukhumbula into yobana xa ufika uze kum ufika ndinomntu endimlindileyo ngo-11 omebuke appointment, but because sewulapha so I need to prioritize you ndiphele ke ngoku ndikunika enye ixesha. So I always emphasize into yobana people will need to book because each session takes an hour. So if uzawuvela ufike kum ngoku njengoba ndiphuma apha ereyidweni udicide into yobana uyandifuna ndicela undibhukhe uzondifowunela okanye undiwhatsappe uthi ndicela ukuza kuwe. You can call me ku-083 743 2025 083 743 2025 okanye ku-071 415 1214 071 415 1214. Siyayenza ke mphulaphuli i-online counseling because lately I get quite a number of abantu out of town. We do online counseling, then i-services zethu ke are payable of course, and we do take medical aid and cash. Well, Gqobs, thank you so much, Mama. Been a mini going ahead.